Оксан тыхатарын үстеменнерден түрет бұларғы бейгі өбігелер біттіттен тетімнек. Сақаларға дүң бұларғыттан, итчілерден әтетілек, үйәттен өтілек, ұтық табықтар, анығы жон күнгағар арастан иілдерлер. Бүгін ол үйелері стемнер жікті дуаран тұғынан кепсет еқпей. Кендики бремелерге беге культура бус олох сутен. Бу кемгадылетинде олох кыйын аралды бакка сите веретилди бакка турар инструменттер болалар. Онна олох сутенна кал бүтүрүттөр элбактар. Үз хатын түөлбетигер номак бүгүтүнөн элле келен ыгы кыспыт ден болар. Ол дегин манна сака уюлгата түспүт сиригер агас каллаанандыгар көй дуараан ден өбүгө музыкатын тыгатар тоюк тогойу бар. Күхүрі от массы бұдақтанан айылға ос күйбудды кемігер, ұлу ұхақтары ұтық дұрғаныра әнсілдерге ділі. Этнограф Вильям Яковлев өбіге тұына, өй сана, күт сүр барыта, кен күйәрі күтті бұсты спат сетін болан сақа доғылдур тәрелдергер иңен үрәлібет үйеленергер сыралағар. Оны боланы мандық кен білген өлдіпіл бар қолығыру. Иня төрөнүнө огото хикерхеттер боллагады. Кини сүрөгатты кыратты. Ол тетем менен атылды. Ол сүрөгатты кыргыр бу кини долгуяр, кини кыгырар, онтон боллан эч огоюл катонтон таккал. Ол сүрөгатты кыраттан, ич тетемиттен. Ол эми ол эч тетем биге ол аты кихе аймак, кихе барта сүрөгатты кыраттан, ич тетемиттен, ич октуктуктан үйөскөн тагыстак бетти. Онтук бу болла биге бу камбытыга токпутуга уйгупутуга бар. Білінгі кемге табық сүйеғі қамсатар білі онитор дірбен тетімен ұйыққа, спортқа, ұлхан тірәйінлерге үрігі көрітін көңілерге тұтталар. Құрақтымдың болатын бұл әтелдер маңдық тұрақтар ұйыққа тұттылы баттар, маңдық тұрақтар өліуге алдыра, дөндіға әген тұттылы әген дейін әтәртіктер балыр, қорғыта әтіктерінің әмі орындақ болар. Ол күнен баран бартандық болбатақ. Шир бәйті ішчілік, бәйті түннақ, бәйті үріқтақ дейін өдебілімі бар. Оны күтті бұл, шир ішчетін күтті кәптетеге, шир ішчетін туаққыр, бұл оқсан түйатар, маңдық табықтар, ордық дейін тиелер, ордық бәйтігер чугаштар дейін оның өдебі бар. Ол ең болдағана ұрыққы өттігер бүйге қастағаны түгінті ғылынра өттігер бүйге әбігелер бүтіндік бұл. Маңдық тұрақтарынан айылғаны күтті кәрсеттен айылға күтін бір түгәгі дебуттары әме оны кәрсеттен. Табығы ордық 18-16 сүйелерге атынлық ұраға үйетін сағана тұттасыл дебуттар. Мастан тіреттен оңғылдар болан табық үйеті суық. Ол дейін археологическай қағыларға табық туғынан белеті әңдер суықтара орыннақ. Ол дабуалары бирдилен чинчиячилер сурукка бижикке тиген каалар быттара кемчи дабуалар син бааллар. Россиядагы наукалар академияларын Сибирдеги салаатын гуманитарный чинчии институтунун архивыгар народный художник Михаил Носов сака доголдур терилерин уюгланы этип бите каралла сыталлар. Композитор Мар Жирков бурухидары туханан маны теңе бирдилен чинчиячилер үлелерин онна осномогар калбыт өйдөбүлөрү барытын комуян былыргы түрү дургон терилерин үйрөп бите. Кини 200 чекесылагыта сахаларга догол терил 14 көрүнгө бары деген сабагалагыны этер. Яким Дмитриевич Избеков, Устаг Избеков. Кина ата сақа түрет дұрғаның күтті бір стимне. Сақа сысыр түйелі қартыға Устаг Избеков нұмықтырғы сәңнерге лұғыран, үгіз дұғығыл тәрелерін оңыран қалыр бұта ұраты сыңнастар. Үйян материалдарын оның ол кәртәрінәтін біндіңі үйінің ойықтар кәме бар болады, табық онтан күйінгі ұйықтар кәме бар болады. Оларды кейінгі хияқтарға дем болу, қағандағы хияқтарға ол алдыра дөлдіға, күйліге, хирикетті кәртетіге әмі табуға қолдады. Ішінде тоғыстығы хүппараны бігі сөйіндік тұты, үстігі хүппараны сөйіндік тұты ғабыт, онында ол тоғыстығыттан тақсы бұт, үстімен үлікті хүппаралар ішінде тұты ғабыт.
Табыгы өбүгәләр бит сухал быһылан тақсыбытын биллерен жүні түмәрге күйі қолбурға тұтталлара. Кыргыз үйетегер табык ұйылғаны қамсатар нүхер дарбана серии алжархай тақсарын биллерен боатурдары түмәрі, сүргелерін көтеғон сөмоғылуыра құрсын саналыра. Маңатәңе Илбісті қомхыннақ табығы, жөлеркі күпсүрі, иірер жағаны кытта тәңе оқсон, куһаган тыыны кыйдыр сиэри туумы толоролору. Аны туран өргөйгө алтыһыннаран ырыа тойук үңкүү тетимин доголлурга эмие оксоллору. Ол курдук былыр табык тыыгынан ага уугун ыгыгын арыялар эбит. Айыларга белак берен тогуз байтагын сүүүнү келтеге табыгынан доголлатан кый бырак кыйдыталлара үхү. Бу табык тен инструмент, ритуальный инструмент бахетнен билдер. Он ылга уолого төрөтөгүнө табыга оңоролдору бүтсе. Оңорон бараннар бу ого ологугар үстөрү оксолдор. Бастыга кени төрөбүтүгөр бирде оксолдор. Иккиһин ыл боларыгар, он үсүһүн өлүүтүгөр оксолдор. Ологу халгаагын, ологу туктаагын билден туруп бу уологотон тагылынар бу. Ага дүйнөгөн касарат диен Олеген улакан болгонтону улугото өнүгөл берилер. Уйылкасын тахарар, уйылкасын келдилер, көрдөк вихада дуга шитим оңорор көрдөк өндөк табык оңоролдор экен. Аны колобура көрбүккүп болу Алексей Романов кинетин ортодойду. Бу кийине кабылдаган хүрдө чүйдүк көстөр олганан баран кутманды колхан размердах болбакка каракей размердах оңорулдар. Угощая духа огня, поклоняюсь Урюнг Айтайону. Пусть вещи и слова мои вселяются. Пусть этот табык станет домом для богов Аи и станет оберегом души моего ребенка. Да не одолеют его злые духи Аббасы, все болезни обойдут стороной. Да станет он добрым молодцем, конем скакуном. Да имеющие поводья на хребте люди Алы, видимые со спины люди солнечного рода, будьте вечны. Такой табык висел над кроватью моего деда. И когда я тянулся к нему, дед говорил: «Здесь хранится моя душа. Не трогай». Айлытта намылса. Табык итегалы кытта быхатчы стимнах. Колобура улахан кыгылы булта атақтарына, эбетер ытык сүйіні айыларга, ішчілерганан белақ тутан, ол тиритін маска тиран баран ішчілерден көрдіген мақтанан тыс тахаралара. Тириттен оңырағының болдаған ішінде араштардағы біз. Колобур олық ұрық көттігіл бұл біте дүйілерді денімі бар. Біте дүйілерден барандарыны, егер оту химен, оны тұқтан барандар, бүтүн үтүн түн такыба кынандар, тиген барандар, үрен барандар аны касаралдар да бит. Төбөлүн багаштыгын чуучула көрдүн орол болдуктар ди. Ондук бете көрүнгүнөн түйөһү көрдүк көрүнгүнөн ондук каалан каалар, катан. Онтуктан уландар ол табыктарын каштыйкке, мутукка ян барандар онун колдору бит. Аны чүйүн улахан табыктар эми баалар. Эттеди дуу агыштуу таяк тиритин тиренлер болгона тиген бана тирен барандар ол жүлүнгө турандар оттотугар тиендер ол жүлүнгөнөн окшон тыата ханеме бар болан дейт. Ондуктан эмне материалдар бүтүндү каштардыр. Онотон ул оксу гене болгона тыхан оттон эң арасан такал болду. Колобу алашка тахаранган булгун жакка тахаранган окторун эмне турушпа кеңтерге
Он тяжелых сидка холовур, олах сигир тутан охтор квилки тетига охтор пиас олагатан болар. Он тан киеха хасвада охтахун онна кингохтахун кингохтахун на денер болар. Олорун болар не мя ичинде гайлка туа сиктяга туа хтага инна бута ичинде мноин ду тоже така бутири болар. Жигине ол хайдака бута хайдак тухтан бутан тухтан не мету тулуктах болар. Бие кахдаган мег эксперимен кадук онгорон корахар тубут тирине холобур бо биеге күчөн болдаган туктан корда баттан алар ба тирихе баттан он тукай бу болдагана игер мандык араны кимическен тугунан оңор бу болдалар он тукайдан кен тихава кен туктават ол хем болдан олок он тук обур баткота хок тугунан бу биңнах я тугунан тириненин холлары дук бигилах нөгөлөрөн онлук этитилден онлук туктан бетинен ул табыгын ул бутон тун тыштак уштак дебета Жыбар эрдик өтөн анабыт курдук чепдик кылыгырас тыннак күн турда. Солоохун ты хасыбытын тирилтете нехилектен течи согуз 16 километрдах урдах тенсилге турар. Бу Калмогоровтор түрүт өтөктөрү. Өбүгелерин сиригер билеген же от туттан үрдүттен олорун сылгыны сүйрүнү кыстыталлар. Бүгүн Вильям Федорович манна анал туз сыллах тагыста. Кахайысты басалаячыта Андрей Холмогоровтын эрдеттен кепсетилиактер. Былыргылы неманан табык оңулуктах. Кайдах ол табыгы кайдах күрсүйдөн оргутун тутулуктар. Ал кытарактар сүйөтөн диен ме бар, байтаны сүйөтөрийте диен бар, көнгө сүйөтөрийте, хашкы сүйөтөрийте. Таба теритинен онна таяк теритинен холду бут ме бар. Я хап болар. Чукка бар бут. Аа, билем, аалысың. О, хата. Мен бекке. Тири улахана ол кире тома чүйөнө өлөттөн билген турар ол үйөнтөдөн өлөлбөттөр тоолу жакка бу ишетте кине дәхшетте назылак буларын бүтүнөн кине бу чүйөнө табыкка кәхшеттен түлендер улалдар битете чарахатта буларны тыхолагы урата булар тең болот тыстак болот. Ул эң болот. Үчүн ол табаны даган ондук барбаңга дөңүлгө алардын дактан да көксөттөн чүлөндөр анды болот. Ондук баны түтүп ба. Урду баны сүлө жип кетти көксөттөн да. Э, бу хаа эле. Жерде. Э, маннык маны көксөттө сүлгү суу. Хаа. Бу маннык. Биз кишен да сүлгүлөр караптак бар жок. Эмис пайып кетти. Я баттам мулла. Баттам мулла. Ол эне мыш. Булак сыята. Еш атта. Бу жерге таба. Бу кудругун бу хамда битте. Бу хал бу. Наата вакча. Бу хал сыра. Ия хал. Тирите на. Би яка иш атты на тирите оны да олок биддан каягат бидде ток бу хаганан. Бұлдыбы тир көк бұл. А, қалым болды. Құлық құтатанғы жолып бүтін бұл ақты. Түрісіне дәппаққа. Түрісіне дәппаққа әлі. Кейлер бұл ақы хүн ұлықын табықтап келді. Ұлықын мұғайыр. Ұлықын мұғайыр. Ұлықын мұғайыр. Ұлықын мұғайыр. Иткен ғалды, иткен ғалды. Арамасы дәққа қолды. Ұлықын мұғайыр. Ай, қайтан, қайтан. Қандырағын қайтан. Ұлықын мұғайыр.
Я вот сейчас блин, ты что любит? Сюда на голом барамут боя, бо, где муху растаму полон, бля, ты любит на голом что херабут? Я не знаю, что это такое. Он мужской, да, он хрустан, он капотен, кенеттен, хастокен болан баран, да, он томутен, кенне, да, он кюйтен, да, растылдалев. Да, бери томут, тириге, тигуны кутаннар, он кюйяхтаннар, батин, да, растылдалев. Хубуна мэнэк тиштэдэк булақтар, хубуна тухтара. Оттогана бола били, тюйтен бүйхэнан кирэн, он тадыр. Бу болан, бусмай болан бүйкене, дэр, хайыр. Кюет мандах турай мастерга табук кондуктире мечтан на табук нору. Рам мандах пожаста. Алла. Мандах. Мы тут баяны, да? Он там,
Allah'ım başka. Түнінен бұланы туқы табық түрейте сайын ордық болады. Түйте түшпітін кәніне, түйләбіттін кәніне деген түйте бірі күхім бұланы түмінеге түйте қойдар болады. Олығым бұланы кені қойынағына кені ол түйте туқтаны де түйі мән түйләбіт. Оттан сайын бұланы түйләбіттін кәні түйте чатаққайып әддіғіне, ол ұллақтарына, оны шарас әддіғіне түйте. Тухкадук, дигнан арас тириттен бартатан оралдар бит. Таяхта тириттен, онда кылакай ол убаха тиритте, атыр тиритте, эген диендер сахал тириттен диен бар, онда же эхэ тириттен оңолдуут диен бар, ол гынан баран онтуктан кайдак сиет дэхтэр туамнақтэр, туақ-туқ-туқтағы ол бұлк кенігер эген дигер онда бейгет индикка тухпут олох информация тулага як. Табы караштак боллади. Беге бу чинчиячилер берип биттенен унагаш көрүм набыч же табыктар. Кыз табык диен, көй табык диен эң нарашты те ол унагаш араштак табыкка рас чүйөт тулдар эле. Саха серин нурваттарын музыкатын оны фольклорун музейигер 2 тыгынчы кереңге седех экспонат турар. Олар істерігер Уста Азбеков, Прокопий Слепсов, Оюн Баркоппай, Илья Нестроев, Иры Ылджа, Афанасий Бродников, Мария Уанна Василий Махначевскайдар. Онтан да атын Остан түспет Нурот Мастардарын үлелері балдар. Бұл ғаны инструмент бейіне колай табықтен болар. Аңардас ударнай ол бака ударны шумовой инструмент ден болар. Сәп, ол ата тығыр дағыны хақсылдан аунынылар дағыны. Халабра, бо тигр ден ударнає, бо халабра тірінен тарду бута. Он та хасандара бо. Бо інструмент у сенен музейка тогону сларга тутарлы бут, а так оңар бут мастерынан болар Василий Аксентьевич Махначевский. Берджігістях мастерскуюн төрттәбіт кейінен білдер кейі. Бу талба табыктен инструмент болар. Талба ден офсайнын итылжытылан көрөр булахана лучший, добротный, отборный, отменный ден солталах. Онтай де табы ден бит перетими копытами ден. Халабра табык табы. Бу инструмент оңырбут мастерынан Владимир Иванович Махначевский бары билербит болу чорон ансамбль Салиха художественный руководитель это, он в музее бидер художественный реставратор, он наводил на музыкальные инструменты, кенька хеллер гахер купинен жаркан кихинен бол. Офсейнен бы инструмент ритуальный инструмент бахетнен билдер, хетте арас караки кыллар тирилер тентардылы болықтах. Офсейнен лар балахана уехеттен айдарылах ойун боларга ананан төрәбік кейі бар болар қолабыра. Оны кені чугастағы ғылырттан, чугастағы жондырттан офсайынан бұл кейіне ойын боларығыр сөпсіғе ғытту ден күра күл терейлерін біләк тейлер кені аға. Аны бұллағаны ол терейлері кені ұлан қомиян бұран хатан ұрарқыға қоқ, тоғы тәргін кені ражынан қалылдар бұлайды, ол кәнетті. Ол кені бұлдықлан терейін бейер өпті. Эбүгө үгөһен идэйт дебут оннук уйулгалар кытып кылып оокадыт бүтүрөт даган олон кооптор бүтүрөт даган комуштуттар даганы эбүгө үгөһе ууктар ди. Ол кытып болган бу октон театрга болган оннук эбүгө үгөһе уукта бүт оннук киштеленген беге бир закай деп оннук билеген үчүн беге омуктар кайдак толдон аны жүктөбөт омуктар кайдак токтоп тетимден аны тутуп деп. Оксон театр көрүң сакамук уратык культурата болот. Үйлерің ордан келбіт түріп дұрғоғын қас бір дебітіге ріңе сылжар тұымнақ әйке. Мені дұрғоғыны бұққүй баққа, мүкі түғы қоннұр баққа, ұрас, сақалы түріп дұғығылы дұрағыдан, саңалы тұымнан өссі де үйретті, чинчиі, ірденер.